speaker, speaker, bonsi abwo igo bare abagaka boka. So Igo ekero igo nkere nakwo ogotebana ase ecounty ya Kisii ntoranyora che gender sensitive teiyo te Ase top leadership no there teiyo. isn't, there isn't. Eh, Nonya youth ekero etaiyo teiyo. igo bono okore na abasubati emwamuire na mobwate esegi na abagaka ekiagera ebaba ebanyara bakobatiga magega Ebatotigete egetambe. magega, togateba ng'a bono intwe toimokerere igoro, naintwe torigie because we are qualified and we know we will bring this change. Erinde abanto barore ng'a obototo bwa omong'ina ng'aki bore, twarorire obototo bwa abagaka, obototo bwa omong'ina atang'aine omogaka akabwatia, ne na na ne top leadership etware emix ya abanto abang'ina abagaka baboo na abasae baboo. Torore edifference buna ekora ki? Buna ekoba. Having said that, that is what pulled me ng'a yaya, inchuo rigia ekerogo. Naende nkarigereria the amount of resources chigocha naende buna nde valua, igo nkorigereria chibesa echi ase chiakorire buna nde valua narigereria, narora yaya besa echi, nchirakora buna mbwenerete buna mbwenerete koria ekiagera at least nobeka ng'a 30% ya chibesa chiachete on development, we have not seen that 30%, but it's supposed to be at least 40. So having said that, ngateba nainche tiga nteme, ndigie ekerogo eki kia obogavana. So Bono- that is why I'm looking Bono for it. reche ochire ase ekerogo ki'obogavana. Eh, nkwateba nkwarigete ekerogo ki'oboyambi ase ensemo ya Nyaribari Church. So, yes. Eh, ng'aki abanto bakoirete ekero bare korigia ekerogo ekio, eh, naende bono gwasoire ase nkware korairana orateme ekerogo kiago ki'obochumbe, eh, gogokora ase obochumbe omanye gocha ase obogavana. Ng'aki kwaruka ekiagera eh, kwarwa ase bono oboyambi naende gwachire ase obogavana. Ah, obo ntagete goteba ng'a Ekerogo kia obochumbe narigetie, kerogo sometimes tori koira, tori korigia sometimes oire rimo, nabo okonya korigia mpaka gwacha gwa settle. Ekerogo kia obochumbe narigetie naende it was like a new thing ase econstituency nare korigia, but I made very good progress. Naende nkagera abanto ba ba econstituency econstituency yaito ya Nyaribari chache, egacha korigereria ng'a ndoche we can be able to pick a woman. So from there. Ekero nagendia korwa abwo, ngacha nga nga ekero narigereria nkarora ekerogo eke gia ecounty na kerokio nkere ororo, naende ekerogo kia kia obogavana, kia obo MP kegotwara chiclan, egotwara a lot of clansm, clans mpaka karia agake, agaclan karia agake, onye kogakare korwa korwa agaclan ase nini inakuanga ni ngumu sana, gochorwa ekiagera abanto baito mbari gochora monto nonya ase sera, eclan kebwate a very big share. So nkanyora ng'a nonye nigo aria nabo ninkerigia eclan eki kere egekongu gose that was number one, and then number two, nkanyora ng'a ekerogo kia obo MP nekeng'ao pi na ekerogo kia obogavana. Bono ekio ekio obo MP, nkanyora ng'a ekio obogavana ekero nkorigia, ritang'ani nkorindikera ribare buna eclan korwa ase nkorwa, Nyaribari part where I come from, and then nimbwate eclan kiane kia abang'ina which runs across the county, naende I was also nkamanya ng'a naende ekerogo eke ninkerigia, abanyaribari ritang'ani mbatagete obogavana, so I was. Nkorigia ekerogo the correct seat keria abanyari baria bakorigia, naende at the same time, nkamanya ng'a ekerogo eke iga ni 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 no obo obo MP nonye na omwana omonyene, tairete boenge bo MP narigete several times, lakini naende many other governors, lakini aka bakarigia ekerogo kia obogavana and they managed. Bono riswali riane ndiri ng'a buna tikwamoganeti econstituency, nonyare komo komogania ecounty? So far I can tell you have done very well. Ecounty ecampaign yaye iga ere easier kobua eye constituency. Eye constituency iga ere detailed. Na eye county iga ere wide lakini omanyete ne ewave. Ecounty ere omanyete ne ewave egokoa ekerogo. O naende ecounty bono nkomanyete bare gotegerera esera because nkorigia bare a manager. Aba manager naende mbatagete echange. I came at the time when the county really needed change and I knew ng'a echange to another man Onye oyo ororo is an administrator, naende omo change to another administrator or to another man, difference tekoba inene. If if the people are yearning for change, give them what they want. So I came as the change that they Nkwarigetie- need. Igo nkwarigetie- igo nimanyete ng'a even me, I can become a governor because many have become, eke nekero gia KP. Naende so far, I've done so well, nonye nekero ba bakorire chisinoveti ao ao, I am at the top, top 3. So for that Nkwarigetie reason, ekerogo ki'obospeaker ase Yes. ecounty ya Kisii. Kero Yes. ng'aki gia- ng'aki giairete ng'aki bakoirete eh, ekiara to nakero tokenyoreti ekero ki'obospeaker ase ecounty ya Kisii. Ekerogo ki'obospeaker eh, tinakenyorete, the reason why ntakenyorete, eh, abagaka babwate their own interests. Oyo twabwate buna representative, Korwa seito Nyaribari arenge omogaka okorokwa Ongeri. Na Maangi yaani ni gavana nere na omogaka. They wanted another mzee. Abanto bamfailete na abanyaribari because naetwe inche chikura chinyinge ekiagera twa twa twaigwananete buna to tokobanga ekerogo. Ekero kiare goakwa, abanchari, na abagetutu. Bare goakera for one person ore Ukombo. Abanto ba Bogirango babwate somebody else by the name Rashid. Na inche nabwate abamachoge, ngatwara na aba ababasi na abanyaribari. Abanto batofeiled na abanyaribari, ekiagera oyorenge buna representative korwa Nyaribari oyore senator, nere iga akwanete na abanyaribari aba MCA, akabatebia ng'a tiga tiga bagende baragende Maasai Mara, bachie gokwanerwa. Barabwo they were willing to give me votes, lakini ekero bagenda Maasai Mara, bakaetera aya baeterete ororo, whatever they passed through, ekero bakoirana gocha, bakaretwa bakabekwa bakaretwa rioka na kobekwa gochia kwerende bagachaka goteba kera omonto kombo, kera omonto obongo bwaye bware gotera kombo, Recha akaigo. whatever they did. And and nkaiywa igo, and at the end of the day when I was told to comment, nga comment na abanto aba bakorora morembe, because bagaka mbari korwania mong'ina. Okabaragereria. Tari nkabaragereria, natural ekegusii kari, bagaka mbari korwania mong'ina. Lakini lakini gavana gwakwanire aba gwakwanire omogaka korwa igoro nkwamokwanete amatanga kwamokwanire bono iga, omogaka oyo omogaka oyo nomanyete notagete kura korwa ase abagaka, lakini gwatebire na abagaka ebako babarwaniri gocha gocha, ng'aki oraganie abagaka baria banyare bakosupport. Bono intwe bono tari ng'a abagaka bagotosa intwe totagete mix ase tore twensi na abagaka. Ntotageti ire wazee wanakuwa peke yao gwatosokia ekiagera nonye nke top top leadership yabwate abagaka boka. Inche nare gocha bono buna omong'ina ndete mix inche mbe at the top. Instead nainche bagansokia isiko batari kobwatia nonye na econstitution because econstitution nigo egoteba ere a third gender representation. Politics gose political space you must fight for it. Igo totasoete torwanerere ng'a kera intwe gaki abagaka twae ribaga ike gaki twae aka space naintwe tosoe there is no way they will give us. Bono ngokwana abagaka ekiagera nabo baroo it's not youths bare ebirogo ebi batang'aini it is wazees who are there it's Ekero not togo- women who ekero are there. togokwana That is ensemo- why ngotumia erieta abagaka because they are the ones babwate the whole stake. Naende bono iga naende baraira boigo, ekiagera gwatebire Nyaribari okorwa abagirango mbaro, abagetutu mbaro, abanchari mbaro, na abagirango mbaro. Oranyore naende abagaka aba bebangire ensemo bachie koira ebirogo ebi iga, ng'aki ogokora? Nene echi gogo affect oroche? Mbakonyara kwebanga bono this time because riria ekerogo kia obospeaker abanto bare goaka chikura na aba MCA. Na aba MCA nabo bono iga mbakonyara koira everybody else bachie komosi Maasai Mara. Bono iga abanto bagoaka chikura, na abanto naende I want to thank the media, ekiagera bakoreire abanto civic education, abanto ba understand buya baka ba understand naki bagwenerete gochora abarayi. So I believe ng'a bono oborayi bogochi gochorwa differently, naende ase okoe okorigereria the general mood of this county, abagaka mbaigwe aba aba abang'ina mbatagete nabarabwo banyore omorayi omong'ina, na abanto mbatagete echange, na abagaka bonsi ndoche baitabire, na abasae bonsi ndoche baitabire. At the same time where I come from, Nyaribari, na inche nkorwa noro abanyaribari nabarabwo mbaitabete mbang'ete backing ya korwa nka and there are many. Nyaribari bono tobwate registered voters who are around 157,000. That is a big number to start with. Totarerana ase ensemo ya Nyaribari, abasubati enamba yaino nigo more abange. Yes. Ekero toko nonya ekero more registered voters more abange. Lakini inki gekogera abasubati batagoakera chikura intwe abagaka tomanye gotoba abwo. Ekomache korora ng'a nigo mwangaine, naki okorigereria Yaya egento eke. basubati nkong'akera bare chikura. Basubati gento tari ng'a mbari goakera mosubati kura, it depends nonye inche naakerete chikura, riria naakerete last time narigetie obo MP, the first time riria nkura buna narenge na by election yarenge, chiparty chia korwana, the second time I got many votes, ntagete goteba na abasubati ngoakera bare abasubati chikura, tari ng'a basubati mbari goakera basubati kura, it is only a narrative yabegetwe yabegetwe ng'a basubati mbari goakera basubati kura. Enarrative eyio ng'aki erarusigwe? Yeah, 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 Rusigu is not there. I said courtesy of media, they have done a good job. Abanto bono bang'ainiire, buna Ruto agoteba hakuna mjinga Kenya. Abanto bonsi bang'ainiete, bakogenda bosio bosio. Naende twarigereirie, abang'ina baria chi chiko chi chicounty chire led by women, they are doing very well. Ebabwate baka amang'ana manufacturing nare, babwate baka chimarket for their crops, They have tried to do very good things, ebinto ebi bakorire ebiya, biagera chicounty echi ogende buna bono Kitui ase amache atarenge amache bono iga aro, ekero ekiagera abang'ina bakoinyora amache more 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 than men, bono because of ase eng'encho barigereiri naende barorire, abang'ina elsewhere bachorire and they have done very well, nabarabwo baroche ng'a base gotwara omong'ina probably they could be a good change. So bono iga, abang'ina baria mogoteba bare ng'a naintwe na egiaito, eproblem twabwate, it is not ng'a bang'ina mbari goakera bang'ina kura. Bang'ina ntoratenena imara kutafuta kura, yaani tore serious nokorigia chikura chiria. I want to tell you the reason why I'm saying this. Ekero na ekero tota ntarenge ntare korigia ekerogo kia obogavana, there was nobody orenge interested kobeka omokungu as a deputy. Lakini ekero nacha ng'a nkorigia inde obogavana, Kera omonto otari korwa Nyaribari iga agocha Recho takombera edepute, Recho tako igo which means we have upgraded eh, Ngoika- up, up to that level, igo ntagete goteba ng'a nainche nabatebi ninwe mogocha nainwe mombere Obodeputy. Ngoika Thank you tore ase kobabera ensemo obodeputy, ya yes. obodeputy abwo. Egento kende kere kegotebekana na abasubati aba bare ase ebirogo babatang'aneire korwa ase oborai, nabarabwo mbarakora buya apart from bake, mbarakora buya ekekwererana abanto mbagotwara okwegena gocha ase abasubati. Ng'aki enkwana eyio ere okoyekwanera? Ritang'ani ntagete goteba, abasubati baria batang'aine, there are some who have done very well. Ogende Machoge Church, ntobwate a woman who was elected as an MCA. The next term yarenge 2017 agatiga korigia, they still elected another woman, which means igo mbaroche abakungu egasi bagokora. Ekerogo nkere igaa kegotochanda, gekorokwa ekerogo kia obo women rep. Chibesa chiria chia affirmative action, chire chibesa chinke, ekiagera chisaine chiria omobunge oyomo akoegwa, ere omanya koegwa akorere egasi econstitue ecounty engima. Bono ekero akoegwa akorere egasi ecounty engima, iga ekoba very difficult naende ebinto agokora bire social issues, ebinto bitari koba easy go account. So nabo ekoba very difficult kwanyora chibesa chiria chikoba chinke, bono chiaba buna peanuts, like a drop in the in the ocean. Bono nchikororekana egasi chiakorire. Bono omo MP ere iga agotenena, oteba narete ebus sukuru gete, ebus nabo ekororekana. Nkarosia para gete, para nabo ekororekana. Nkarosia esukuru nkarosia eclass gose edorm nabo ekororekana. Omong'ina oyo ere ekero agocha, ochaka ng'a nkaa abanto chibesa ekeombe. Nkabe nka nka nkaa abanto chilicense, biasara ebi mbiri kororekana ase taiyo they are not things oranyare go account, ebinto biria agokora mbiri accountable. Bono batoita ng'a abang'ina aba mbari konyara kende, that is the eproblem eyemo nere eyio, na abang'ina aba are not coming out clean, goteba ng'a nki kegendererete gose problem ng'aki, they are shying away from telling the people what the problem is. Iga abang'ina Eki naki abang'ina bagoka boboa. Eki naki naende akore egento ekio obo women rep. So bono ekero gekio obo women rep, Tiga gotochacheria ekerogo kia obo-women rep. It is a seat motobwenereti gotojacheria. Tochacherie ekerogo tochorire ekebi ekeino kia omogaka. Buna bono omogaka, buna bono eki kia obo-MCA nateba, omo-MCA oyo na omo-MCA onde ore moino ore next. Twaye intwe ekerogo buna eki kia obogabana monchachere inche na egabana ere buna bono aba baba Charity Ngilu bakorigereriwa. Rigereria abang'ina who have been elected as MPs elsewhere, bairorerwe many many times, bagochorwa naende bairorerwe chingaki chinyinge chinyinge, which means they do a very good job. Tiga abang'ina Totaete baye buna barobio egasi bara. ekerogo eke kia obo women rep is a seat unless babeke chibesa chire ororo chisaine, naende ba define exactly ng'aki egasi ebwenerete gokorwa, eke na ekerogo toranye koramerwa every other time. I want to tell you in the whole country, Abang'ina baria bairaneti ekerogo eke are women baria bairanetigwe most of them by the parties not, not by so much that they did. Ntochi koenderera gontebia ekio Yes. nataka torende ase omotumo okeo naende ochi gontebia buna gusii gusii naende ne abanto mba- mba- mbamaete buna mosubati tari koegwa kerogo tari goakerwa kura korwa korwa abanto bagoteba ng'a mosubati tatakeire koba elected kero kende apart from ekio giachete kia obowomen rep ntochi koenderera abwo tiga torende ase omotu omotumo moke rende tokoirana tomanye koenda gochia bosio. Thank you. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Amatera naro amakoro, bwakaigure, na tomanyeti abateri abwo ase bare, eki bagokora, na mong'uso ki babwate ase okoyatera. Narosire mono namang'ana y'ense, bono naganirie inche ngende gotimoka. Abanto abange barabatebie amang'ana amange, kero moratoke mokopanga emepango yaino. Umerana na Shem Papa gochakera chinsa isano na isato chia mogaso goika chinsa ikomi nemo chi'amaragoba, erio osesenigwe kegima namatera nabateria abakoro. Omwanche omorigereria onde ase TV otorigeretie korwa karia, erieta riane nkorokwa Shem Papa, bono ndabe kingogoretera omoroberi omokong'u bw'abateri. Omoroberi oyo bw'ekemwamu ki'abateri nigo orabe kogogochera rituko ria Jumapili. Ase orabe gokonyora abateri bao baria abakoro, Baria kware koigwa na komanya chingero chiabo na gosaba chingero chiabo korwa iga ase egeteseni eke kia Ndizi TV. Tagwechanda nonya, ekiagera omoroberio bw'ekembuga-mbugu ki'abateri nigo ochire ase TV yao ya Ndizi TV, erio gokora erang'o yao. Okorundirie ebirecha buna egari engotu, okorundirie ebirecha buna egurubaro. Omong'ina oyomo kamochera. Baba, ee, naye gwachire aa? Ee bono. Aa nomenye. Inki. Tomocha korigereria amang'ana ekamuna aya, tomocha konyora obokristo bwao, oise komocha, nigo oraeterwe amange. Erieta riane nkorokwa Shem Papa. Tigara buya, ono tigara buya, tororane aria igoro. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nigo Rimwe ase engencho y'okoenda koria omoroberi bwe ensa kiane neka twendete gokwanera amang'ana a siasa amo namagenderero ime na isiko ya Gusii ekero tobwate omogeni oito ase estudio Rachel Otundo oyio okorigia ekerogo kia obogabana ase ecounty ya Kisii ekero twendete gokwana amange twakwanire amang'ana a development amang'ana ya amagenderero twakwaneire nkia nki kiagera agachaka korigia ekerogo kia obogabana naende naenderete gotoeresa ekero tokorigereria naki abasubati batari gosirera abamwabo korende onyare kagoteba yaya abasubati Mbaro ase ensemo eria egosapoti abamwabo. Inyorana nabo kogenda gototomera ekerengerio kiao goetera ase ensemo ye emitandao. Inyorana nabo gototomera nabo gocomment ase ensemo eria ya Facebook boigo nabo ogotoma ujumbe yao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao boigo tobwate ase ensemo eria ya YouTube. Mbuya mono ase baria baendererete gotoma amabori abo nkoyabori tore ekero chinsa chigocha gosuka gochi bosio. Madam nakobori buna eperception nero buna mosubati Tari goakerwa kura ase orogongo rwa Gusii. Inki eke inki eke omogusii ere ekagere na mosubati tari koegwa kerogo kende gionsi ekero agoakerwa chikura apart from eke gie ekerogo kia obogobereri giachete kobekwa. Brighton nkorende magega ase nini iga, abang'ina mbare iga iga bagoto let down and we must talk about that. Abang'ina aba abake abana shida, kura nabo bagotwakera nabo bagoakera omong'ina ekura mbabwati problem. Abang'ina babwate problem mbaria abanene, the professionals, baria abanene babwate chigasi chinene, aba twachorire buna bono aba women reps, inki batari kobwatera abang'ina bande okoboko, riswali nario tokoboria. Bono most of of the professionals abang'ina tobwate buna abagusii iga iga, they are more interested in career, they are not interested in politics. Bari bwesoyia ase siasa eye, ekiagera nonye ekero okonyora professionals bakomeet, bakwanera amang'ana a siasa, tori konyora abang'ina bare ororo. That is a problem eywo nere ere eproblem enene. Abwo nabo togocha twanyorera eblow ekiagera nanga nabo bagosoka buna professionals, nabarabwo bato support. Ntagete koirana egento eke ng'a abang'ina mbakoe gokura is is not there, gento eki nkeiyo. Egento kebwate problem ase tore buna intwe abang'ina na okobwatwa okoboko, that is what I want to say. It is not about culture, it's not about anything else. Ko 1963 mpaka many years before, abang'ina mbagochorwa kerogo kende gionsi gusii. Lakini ekero Nyachae na Onyonka the late, the late Nyachae and the late Onyonka may their souls, may, may, their, may their souls rest in peace. Ekero baimogete igoro baga baka baka bakabwata abang'ina okoboko, abang'ina they became elected councillors, abande bakaba elected mayors, eh, buna bono the late Grace Mayor, may her soul rest in peace, na oyonde Mweshimiwa Clare, Clare Omanga, abanto aba did a very good job, naende nkonyorwa bare egasi yabo ekero barenge chimeya ecounty. And then from there, ekero Onyonka ararete, na Nyachae akarwa siasa, these other men who came up never remembered kobwata Igo bono egento eki okoboko. togoteba na abasubati nkeiyo. Ntagete koiraneria egento ekio. Even Iraneria these ase edageka chinsa chiaito chikominyoka mono Yes, mama. even these men babwate ebirogo, most of them babwate godfathers. Bakobwata okoboko. Intwe egento togocha twa lack is godmothers and godfathers. Nonye mbono nonye ninche onye riria nabwatetwe okoboko nonye na ekerogo kia obo MP, kanga nachiete are, kera okobwata okoboko, gokonyora ebinto bitato. Number one, gokonyora networking, number two, gokomenta financial mobilization, number yaani chibesa, kwabwate esibwa ase oko okorigia chibesa, number three, Kwabwate egento kende gekorokwa nkoegwa eparty, ekiagera eparty neye etochandete, emain party koegwa eticket gekoba big issue. Egento gechandete abanto baito abang'ina batari koba ebirogo ritang'ani abang'ina babwenerete koba brave enough gotenena barigie ebirogo naende barwane esegi mbakonya goteba ng'a aye na omong'ina kwerara magega buna bono iga, ekero nkorigia obogavana iga, elected leaders Ebagocha baika ase ase chipati chifashion chinene chinene, bataka elected leaders boka bakwane. Lakini inche ngoteneria ogochia bosio neyea ribaga, abang'ina bande bakoba aboba, bairanigwe gochia magega, abang'ina tiga babe abaremu, basoke barigie ekerogo, bamanye ng'a ekerogo oko oko okograb tari gokoegwa. Nigo okorigia. Eh igo igo naende ntagete goteba. Okobwatwa gokoboko is the big issue. Egento eke ng'a socio cultural nembwatereria bakonya kobwata. Even many of these men ba- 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 bare ebirogo babete ebirogo abande babere na abande babere igo, wameshikwa mkono na mtu fulani. Iga eki nakio egento kegotochanda, iga egento kegochanda abanto baminto na ebinto natebire ebinto bibere mbire main, one finance, number two party. Ne party. Ase kwaegwa eparty enene, naende onyore omonto okobwatia in finance. Abang'ina tokogenda very far, Na- nabo abang'ina otoboa. abande bakorigia chikura ase eng'encho finance enyinge iga ere in the hands of the men. Eh, Nyaribari nero yasokirie abanto abange bachia korigia ekerogo ki'obogabana ase ekaunti ya Kisii. Ntobwate ase ekeri Machogu togaswara omoseneta Samunge Richard Chweya naro eh, naye noro abande mbare ororo eh, besokirie gochia korigia ekerogo ki'obogabana korwa ase ensemo eyio. Oroche ekero mwasokire abange eh, korwa Nyaribari, naende Nyaribari nero tokoigwa buna ebwate obokenyomba. Oroche egento eke chikogo affect buna korigia ekerogo ki'obogabana korwa ase ensemo eyio. Ritang'ani ntagete korakera abanto bonsi ba Kisii County, ng'a mbuya mono, ekiagera bonsi pi mbankete generally ng'a bono ekebisi na ekia Nyaribari. Igo mbatagete gotoa ekerogo gocha Nyaribari, batotebia ng'a abanyaribari ebange. Ntagete kobatebia ng'a abanyaribari intwe ebangete, ekiagera omosike chwe amatuoke gakorwa gakorwa eclan, kebwate abanto abake, barabe gose 3000, that is a small number. Alafu na alafu na na oyonde. Machogu na Ongeri mbabwate already ebirogo eh, abanyare baria goteba bare ng'a let them defend their seats eh, igo ng'a nonye bakorigia bakorigia against the will ya omonyaribari and they come from a clan that has around 25,000 votes. Bono chikura echinde chiagati iga iga, nigo chire between me na Chweya Matoke, ekiagera bagoteba between Rachel na Chweya Matoke abwo nabwo abanto abayia, intwe to twakire ekeranya tobwenerete korigia ekerogo. Lakini abwo bande babere eh, Mbabwate naende ebirogo. eh, naende bono at the same time, inche naende nimbwate eclan kiane ekenene. There is nobody korwa abwo obwate clan naende buna ekiagera inche mbwate clan kiane kego cover the whole county gekorokwa the woman clan. Bono igo igo mbwate an advantage over all of them. Eh, eraba buna bono mwaikaransire gwatebiwa buna ya Rachel eh, itabote eh, nwancherane go step aside omonto onde okoboko. Yaya tingwancherana because abagaka have done their term ya emiaka ikomi, ekebisi bono kegocha na ekia omong'ina that is number one. Naende tosa gotiga buna inche omong'ina natemire korigia chikura mpaka naikire igaa, nsa kobwatoka ntige chikura echi, abang'ina mbagocha korigia kura naende kabere, bagochi gocha korigia chikura batebiwe aba na abanto bakobangwa, so itaharibia wamama wote. Kwa hivyo lasima ndigie ekerogo eke gicha Nyasaye anche. Egento kende gia kabere ning'ere okoboko na abanto baminto ba Nyaribari, bakorokwa bakorwa Kambanane, bakorwa Botondo, bakorwa Boguche, sorry aba abanto bang'ete okoboko bakorwa Kambanane, bakorwa Botondo, bakorwa Boguche, yaani yaani sorry Boguche teiyo, Bokimotwe, na abande bakorwa. Na abande bakorwa bosigisa, mbagaka mbaikaransete, mbang'ete okoboko. Igo naende bantebetie timbasi gotigera nchera, ebagoteba ng'a my brother Charles natigete enchera agachenchia ekerogo korwa obogavana akagenda oboseneta, na inche tinkora the same thing. That is why I cannot change, I can't let them down, buna bang'ete okoboko nkagenda gochia bosio, togosaba Nyasaye ng'a togenderere gochia bosio, kwaiba ekerogo eki noo tore mpaka gochia bosio. Ere abana toetie ekero ki'obogabana ng'aki ogokora, nerabe omweri oo siasa gose naende oche gokeboria 2022, ere abatoireti ase 2022 eye. Mwanasiasa tanya gokwa moyo, nabo abwekaine shetani, shetani tari gokwa moyo. Nonya na ekero otemete kabisa koba omokristo nabo akonya kogotema at all times, yes. Buna bono recho, totige amang'ana aye koba ase gosiga abana enswochi ase ebiombe binde, aye buna recho omonyene, mbito ki biria gwakorire omogusia anyare gakorire naye aya recho, okorire aya na aya na aya bono toise komoa obogabana naisaine. Ritang'ani ntagete gokwanera biasara bia Nyaribari because bono nkorigia ekero gie county engima. Igo ntagete goteba ebinto biria nakorire ebike. One of the things nakorete no ensure ng'a polytechnic yabeire I was there, I was one of those who contributed greatly gocha ase Kisii polytechnic koba epolytechnic. Eyarenge institute babwate title deed and they had a problem getting that title deed for many years ekiagera ekina nkiarenge oo na coffee research but I got out of my way and really assisted them because I was working in lands nkabakonya sana out of my way mpaka bakanyora etitle ekaba epolytechnic. Polytechnic eye ego ego egokonya abanto bonsi across Igo na eki negento ekemo nakorete. Egento kende I've also added value because I've been a board member of various schools so I've added value. Egento kende na nakorire ni mtetezi wa wanyonge, inche ngokwanera abanto ebinto ebire mbire togokwana bianyora biachenchigwe biabeire, inche nkorakwanera abanto ebinto nagakwaneire abanto ebinto ebinge mpaka biaba, mpaka ebinde mbire bagocha bare personal bateba ng'a to- to- tobekere eredio buna nakebekire iga, nonye na MP eria eria egento ekio omonyoka okore egasi eyio. Buna bono esukuru nere chichoo chiabuete, bagacha esende, nkababekera ng'a nakebeka eredio iga, mambia yaye echeki yachire. Igo narakorire ebinto gete, ebinge ebinge ebinge, gotetea abanto solutions chiacha through me. During the covid 19 period, na inche in seven constituencies, every Public Primary School, nairete ororo omotungi one nkaira ororo ne sanitizer ne esabuni. Every public primary school within seven constituencies of this county. Igo ninche natemete go contribute. Alafu Ibere echio nchiria chigwatigete ekiagera tobwate Tintageti chiconstituency goteba chiaye. echi ratigete because nanyorete covid riria yakeire nkatigera nkaratiga ng'a yakeire bono tina that is the reason why I didn't finish to the two constituencies that were left. Having said that ntagete goteba Naende ne chimarket ao ao nairete sometimes chiboda boda stages, na inche nakorete egasi eyio nkonyara gokora. So nainche egasi yane ya evaluation nkonyara gokora naende nkonya nkonya na abanto abanto bande mbare nko advise bosa, because I am a business coach, that is an investment appraiser, omonto ngocha are ofisi yane, many of the people who come for services especially chia consultation, I don't charge them. I give them consultation for free, abande mbare bagokaa ng'a inche nomowakili, naende barambori nonya na amaswali, nara ekiagera ninche niga understand law, Aye. ake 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 narabakonya kobaa information for free, I don't charge them. Ebi gati ya biri aspiring governor akorire ase ecounty ya Kisii. Nyuma otarantebie political party yao bono iga, erabe nakoirire ekero kia obogavana rero, naye gavana ya Kisii county, ng'aki orakore ebinto buya Gose emerobo ki obegete oranyare gokora egasi buya ase ecounty ya Kisii? Ritang'ani, ring'ana standeti amang'ana a management, egento ntagete gokora egetang'ani ekero nabeire ororo, na okoreta accountability and transparency. Gose konyerenta, we shall reduce corruption. Ase ko reduce corruption nabo tokonyora chipara chingiya, tonyore amache, tonyoreeee amariogo chinyagitari, naende tonyore various services and various development egokorwa buya. na to standard ekiagera naende more ase eng'encho chibesa chikoba saved chinyinge chiria chikoba wasted that is one thing that I'll be able to do. Egento kende ngokora nokorigereria amang'ana a talents because ukiangalia talanta hatujaikuza vizuri baria bonsi bagoaka emepira athletics kiang'o kiang'o abaiga ba mchezo ya kuigiza torosie theatre centre nabo barorekane oro ba emarkete chitalent chiabo we market that talent. Egento kende mbwate in my mind. Nkeri ng'a agriculture we will try to improve it ase okorigia chimarket for our crops torigie new crops torete nachio chiria chire high yielding abanto basimeke buna bono amauga nabo agocha naende asimekwe pyrethrum nero ebwate chibesa chinyinge avocado and many other crops that are there naende tobeke value addition of some of our crops. Igo nabo ntagete gotebia abanto baminto naende torigie emarket buna bono aria Meru barigetie emarket ya amatoke. Intwe nabo tokorigia nonya na emarket y'amatoke, torigie nonya na emarket Bwaiguru narigetie ey'ekahawa, intwe nabo tokorigia a few of these markets tokonye farmers baitu baito. Naende ase naye tokobeka subsidy, buya ase naye torabeke subsidy ase farmers buna bono fertilizer, ase abanto baria batari kwenyara togokei fertilizer sometimes erinde ekiagera to support agriculture is the backbone of our economy. Egento kende mbwate in our mind, Ntorigererie amang'ana a creation of employment, inche ntagete gochia gotebia abanto gose nkorosie inde factory, what I will do, inche ntagete korigia amaremo inche ne land economist, ekero narigirie amaremo, torigie investors bache ba invest. Ekero ba investire we create employment. Igo nakwo ogoteba na gwatebire na to tori go promise banto ngochire korosia chifactory. Nkorosia chifactory through bringing investors not direct. Ere abana bono kwairire ekerogo rero ne Yes. gavana ore chi Yes. chifactory nchire gavana nkwaye maybe atakore ekero eterm yaye ekoera nochi ochigendereria. Yes, chiria tari gokora chirochio chiachakire egento giachakire ekerogo everything that should have started will continue. Ekiagera ose gotiga ebinto omonto achakire tine chibesa chiabekirwe eo that's a waste. Erunning Goika mate yao togenderere, nonye. ntarakora gochia abwo tiga ndarakora some of the Sari chinsa chiaito chikomioka bono Sawa goika sawa chinsa chiaito chikomioka oo usawa tutaleta usawa fair distribution of resources ntagete goteba ng'a amang'ana ya running mate tunaendelea kujipanga ritang'ani inche igo nde eparty ya UDA ekero nde eparty ya UDA na nabo togendererete konya kwebanga ndani ndani hapo torarora ng'a ing'o okoba eflag bearer and I believe ng'a they are going to give me flag bearer nimaete ng'a nkong'a bare egasi eyio ya flag bearer and then from there tunaendelea kujipanga mambo ya running mate tonyore ng'a kere kere consti kere kere constituency yanyorire nere egetari kiaye at the end of the day tutasaidiana ili tuendeshe hiyo Bono gwatebire ne party nigo ore kiama kia UDA. Yes. Eh, UDA moikaransire nabaro bagotebia ritabote gose tonyoreti eticket amang'ana a nominations. Nigo okogenda independent gose nigo ogotiga osupport oria bae eticket. UDA batotebirie nigo bagotoa eticket according to buna opinion poll egoteba or according to the nominations. Nimaete ng'a I'm doing very well, I've gone across the country, natarire I mean across the county, natarire kera ase, nogenda everywhere, my name is known everywhere, igo narate naratarire narakorire campaign, nimbwate networks across the whole county and my name is well known, that is why ninche inde among the top ten. Na omonto ore igoro ase esinoveti yakoretwe omoerio ambuete chipoint isato, oyo oyore igoro ambuete chipoint isato, oyo kabere ambuete point eyemo nainche nkaba number three, eh, igo ekero onde top three, igo that means ng'a naende ekero ngakare top three omonto togakare nere, ase UDA egakare down, ere kwanza tari nonye top three nonye top tari nonye top four, ere agakare inse ya four gochia inse which means definitely nonye ase korigia egento gekorekana, nabo nkoegwa eticket. Naende on the other hand, Onye deputy president nere gatagete chikura chiaito chia gusii chia abang'ina, abang'ina omanyete nabwo abang'ina nabagoaka chikura. Nere goika aike ekiagera nabo ase korigereria nonye ba abang'ina aba babere chikura, nere nabegete okoboko kwaye in the two of them, Waiguru na the late Laboso ase okoba. Igo naende deputy president negenete also ase abang'ina nabarabwo koba ebirogo. So he is one of those people who are promoters of women and we believe that Eropomoto because nerwanereri tari ng'a In- ngochi koegwa nomination in, bosa in Because case in tekoba case in case in case teri ko- otaireti teri koba in case nabo erabe eh, mo- women eh, omogavana nabo erabe in case toire nomination ing'aki ogokora ogosupport oria oegwa gose nigo ogotiga gose okwana independent Nimaete nkoegwa onde nomina I'm know I'm going to be given nomination that is why twarenge na Maangi, Maangi akarora ribaga akonya korwania omong'ina akarora takonyara kondwania akagenda the other side agantigera. So bono from there agantigera moino iga iga, nabo aroche ng'a ninde ororo. Omingo So Magara naro, so nere otangase Omingo korigereria. Magara nonye kare ororo, egraph kiaye nkeracha igoro gegakare inse. So naende nimanyete ne deputy president iga atagete omonto okorigia obogavana chikura chiaye na chiria chia gavana, obwate chikura nere eground. Igoro ekero mwarenge Naende ase on the other amatanga. hand goika arwanie the woman vote. Nere a make sure ng'a onye closely iga, na komenta the other votes. Ekero mwa ekero twa ekero mwarenge amatanga aria igoro ase okomoenia ng'ina omo deputy governor Joyce Mangi mama mware kwenigwa rituko ria igoro, ntwaroche na abanto abange bare gotenena aria bateba nigo bare ase ensemo eria ya Azimio la Umoja. Oroche Azimio la Umoja tengereti UDA gose terayengera. Igo ntagete goteba aria namatanga arenge, naende abanto omanyete last time eke Mangi iga arenge both sides, akunete UDA naki bachirete mpaka Raila agacha mpaka Ruto agacha. But this time otebire ochire gochia Azimio. Abanto barenge ase amatanga aria barenge abanto ba mainly ba Azimio. Azimio. That is the leaders who came. Oroche yaengeire Lakini UDA. bono ase ntagete koresa nkweresa ande. Ase eng'encho nainche na amatanga nachiete, aria na amatanga, amatanga omatabwati abanto ng'a na aba UDA na aba kiang'o. Nainche I went to the matanga. Eria yarenge A rally that was everybody was there, togenda twensi tomanye goteba ning'a ng'ai tore. Intwe naintwe na abanto ba UDA nabo twarenge. Bono onye barenge oo abange by yesterday, it was them who were many. Naende it's very unfortunate ntagete go clear from this TV, eradio ya Egesa yachiete egatangasa ng'a na ng'a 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 ase amatanga igoro ng'a najoineti Azimio. Nonya naye nkwarenge oo, you are, Lakini you bono can, ntotageti you, tokwane you, station you ende can yonsi correct, goetera ase ntotageti Ndisi kora, TV. ntotageti Eh, korakore, lakini bono nabo okorangeria ntotageti press korakore. statement okirie Yes, amang'ana I will aywo. clear. Eh, I will clear lakini because bono inche nde ebi UDA, nebirengererio bia inche igo nde UDA, inche igo nde UDA, na niko ndani ndani, nonya ekero narenge ase amatanga, nabo natebetie abanto bansugume ase ewheelbarrow and I told them that I am in UDA. So I'm in UDA to stay, eyio nere eparty yane, ngosupport deputy president, Doctor William Samoei Ruto, His Excellency. Omwancho moria ebi nebirengererio bia aspiring governor Kisii County Rachel Otundu ase agoteba buna ere tarang'anya korwa ase ekiama kia UDA gochia ase ensemo ya Azimio. Nkagete nabo agochi korangeria press onyare gokiria Yes, amang'ana I ayio will. lakini bono ase ensemo ya ensakia nigo tokorakwanera amang'ana aa aye ntotagete komochia onde That is bwensi okay, that is okay. ntotagete komochia onde bwensi. Bono gwatebire buna aye nigo ore ase ekiama gia UDA ase ecounty yaito ya Kisii gose nationally, ng'aki roche ekiama eke gegokora buya? Nkenderete gokora buya ase ecounty ya Kisii? Ekiagera naende ase amatuko amaiga ntwanyara na mwanyara mokong'usana na gati y'oborai obocoordinator, abarai mbarabwo aba, koratobeke ango buya. Igo ntagete goteba ng'a Abanainchi within Kisii iga iga Gusii yaito eye mbare ase UDA, ekiama kia UDA naende generally in Kenya ekiama kia UDA nakio getang'aine. Abanto mbaro na Gusii iga abanainchi bare abange. Egento tobwate ase eproblem ya ase ekiama kia UDA na ekiama egento tobwate eproblem ase ase egento kere problem. Management ye ye county igaa, naende ase egento eki kere problem, ase eng'encho ntorachore eflag bearer ya obogavana, ekiagera bono abanto bare ororo, bakorokwa boseneta mbari konyara kwebanga, ba women rep mbari konyara kwebanga, aba bakorigia obo MCA mbari komanya ng'a nigo bagotegerera, nigo batari gotegerera, abanainchi mbaramanya ng'ai bagotegerera gochia ng'ai bakobanga gochia, omopangilio ndio imeleta hii shida, lakini inyegenete ng'a our deputy president is working on it ekiagera nateba ng'a tiga arigererie atome what we call opinion poll arigererie what there is alafu aye one of us a ticket ekero atoeire one of us a ticket okwebanga gokoba oo utaona vile itakuwa na mvuto kwa sababu mi najua wananchi wengi hiyo ndio eki nakio ekiama banchete. Bono ekero togosuka gochia ase national politics ntobwate Azimio la Umoja togatwara UDA ntobwate Oka. Ng'aki orakwanere esiasa eye bono ye yense enkima buna togende tokwaregania gochia ase obochori obonene bwa omwaka oyo iga? Inche ntagete goteba competition is good ekiagera tokwo expect competition teboo. Igo buna togochi gotwara onye tobwate Oka na ne chisato igo togochi gotwara three horses. Igo aba ekiagera nabo togochi gotwara chipresident isato from any of those regions. Okonye bakogenderera baka omoerio. So bono ntagete goteba tiga kera omonto arige chikura chiaye. Intagete gotebia epresident yaito, tabasa gotoforce so much togende into one region. Ere tiga aake omonto atagete goaka ekeranya atebe nyarebe naakire ekeranya. Lakini atotige intwe twechorere omorai koreng'ana buna intwe tokore ki? Twanchete. Nonya na abanto ba Mount Kenya ere tiga aake ekeranya intwe abase koba force into doing that. And then this business of using a lot of government resources go support one particular candidate is unfortunate. Ekiagera nanga kera omonto tiga abwenerete korigia chikura chiaye buna akorigia. Ekiagera head of state ere twamoire ribaga riaye okorire. It is unfortunate ekero tokoigwa ng'a Ng'a naende ng'a nkoreta bare ng'a Azimio, ng'a naende batagete korosia pre-election coalition, naende naende agreement, ng'a baigwane ng'a in the first hundred days, ng'a ngochi gotoreta bare chi prime minister ne chi deputy prime minister, yet ebinto ebi biakanwa that they are unconstitutional by the court nonya na ekesi eyio kere supreme court. Igo ntagete goteba that is very unfortunate, ekiagera igo batagete gochi gochenchia, ntotageti banto batari gosika the rule of law. Igo totagete gotebia Azimio la Umoja basike rule of law. Nonya na egento eke bagwete ng'a coalition of parties eke iga ng'a political parties Political amendment bill amendment bill, njetete, nero koraikwanete. amendment bill eye bakobeka, igo bakobeka egento getari for posterity. Barabwo barigerereti ebinto biabo bioka. Ekiagera nabo togoteba ng'a totagete gotwara two big or three big parties, yes that is correct. Lakini bono ntorebanga. Ase tobwate nominations chire fair, ase tokwebanga buna chicountry chinde. Intwe bono, chiparty echi chinga just vehicles, ogwetera oike ase ogochia. Naende bono abanto baito ba ba Kenya iga babwate a lot of corruption, bono omonto akonyora ako handpick the people atagete babe because of the party euphoria, omonto aegwe ebirogo. Bono ekero chiparty echi chiarenge free, chitigire free kera omonto akore ebinto biaye, ilikuwa ni rahisi. Nonye bakoba entice ng'a bajoini ase coalitions, Ng'a ase bachoini bachoini ase chikoali ng'a ase ecoalition, ng'a ase either tibari konyora chibesa at the end of the day, I want to tell you na egento kere egekong'u ekiagera number one bagojoini igo mbagocha konyora nonye members bagocha korigia kura, chiparty echi chinene chire ime, chigocha kobaengera, chichore abanto babo boka, bachie koba bachie koba flag bearers, abande batigare isiko. Abanto buna intwe, abang'ina totabwati besa. Na aba na abasae batabwati besa, many of them will be left out. So me I don't support that although although ngo support inde ng'a abang'ina barabwo baria bakorwa nominations barwa third women, that one I support, that one is a good thing, a third women, naende babwenerete gotobekera na egento kende kegochengi ng'a nomination ebwenerete gocha after, ekiagera mbatobekereti ase political amendment bill, mbaratobekera ng'a Abang'ina baria barigirie chikura, baria bakorigia chikura, baria barigirie chikura nabo babwenerete koba nominated. Egento eke ng'a abanto batararigia chikura nabo bakoba nominated is a egento kere ekebe sana kego discourage abang'ina kobua korigia chikura bagenda for nomination Eh, bono otarakwana ring'ana riao riomoerio Yes. tiga torigererie aba banyarire bagotoma nara okorokwa nakorokwa na Nyang'au korwa ikoba agoteba notore amo nomong'ina Recho Ase okorigia ekerogo ki'obogavana ase county ya Kisii, naro akorokwa buna Peter Peter Adams o youth leader korwa ensemo ya Nyaribari Church rigena agoteba nato notore amo ime y'omoroberi bw'ensaki naende agoteba mbuya mono ase amang'ana ya siasa mokoreta buya igo naro agoteba nakorokwa mama mama Sharon agoteba notore maega ya Recho Echigati ye chiSMS chichanya chigotomwa egesari y'ebiro ntogosoma chionsi eh, na nara ogoteba na I love acting but am not in any position to exploit my talents I would like eh, oyo nere nigo agokwana na eh, buna gwateba amang'ana a talent natakeire chinyanya chikorigererigwa. Echingati yaria atomirwe goetera ase sms ase ensemo ya Facebook ne chinge chire mono korende esari y'ebiro ne chinsa ntogochi konyasoma onsi Ekiagera chinsa chiaito chiamioke mono. Omogavana, nintake okwane ring'ana riao ri'omoerio gochia ase omwancho omorigereria ekero togokora emeroberio yaito bwe rituko ria rero. Ring'ana riane ri'omoerio gochia ase omotegereria, nigo ntagete gotiga abategereri basabe Nyasaye ritang'ani, erinde abae omwongoso bachore abarai abaya. Abanto tiga batige korigereria chibesa, batige korigereria, barigererie omonto oranyare kobakonya gochia bosio. Buna bono iga, enarrative ere in the house, nere ng'a obotaka bwabeire obonge, the economy is so bad. Totagete torigererie ng'aki omonto inse agocha igoro, ng'aki omonto ore widow ng'aki widows, orphans, abanto bare single parents, There are also single parents bachandegete naende bare very poor, ntobwate naende abaremavu, abanto aba naki bakoimoka igoro, abanto baria bagokora ebiasara ebisinini ebisinini, how do you bring them up? Igo tiga torigereria aba abanto baria bagochi ko- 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 kobogoria abanto gocha igoro barusie abanto inse gocha igoro, barigererie igo mbabase korigereria konya korigereria goaka ekura gose ase eng'encho omonto agosera, omonto ere akonyora onyora chibesa igoro aria ogosera igaa, that is one of the things togotebia abanto baito barigererie. Abanto mbase korigereria omonto gose na omokungu gose na omosacha gose na omosae, tiga barigererie omonto obongo, ekiagera obongo is what is going to work for them. Tema na Erinde omogafana. tochenchie oborai at the end of the day ekero twachenchirie oborai tonyore abarai abaya. Na inche in the process rende kende ekere inche nasabire ekura, komoranche mong'e obototo bwaino morore obototo bwa omong'ina, ekero nkorigia inde, ki'obogabana komoranche mbekere ekura eyio. Mbuya mono omogabana Rachel oyo okorigia ekerogo ki'obogabana ase ekaunti ya Kisii ase okonyora ribaga riao goika ase chiofisi chiaito ase estudio yaito twakwanire amange. Mwanche omorigereria, genderera kotorigereria tosuka. Amatera naro amakoro, gwakaigure, na tomanyeti abateri abwo ase bare, eki bagokora, na mong'uso ki babwate ase okoyatera. Narosire mono namang'ana y'ense, bono naganirie inche ngende gotimoka. Abanto abange barabatebie amang'ana amange, kero moratoke mokopanga emepango yaino. Umerana na Shem Papa gochakera chinsa isano na isato chia mogaso goika chinsa ikomi nemo chi'amaragoba, erio osesenigwe kegima namatera nabateri abakoro. Omwanche omoregereri onde ase TV otorigereti korwa karia, erieta riane nkorokwa Shem Papa, bono ndabe ki ngokoretera omoroberio omokong'u bw'abateri. Omoroberio oyo bw'ekemwamu ki'abateri nigo orabe kogogochera rituko ria Jumapili. Ase orabe gokonyora abateri bao baria abakoro, Baria kware koigwa na komanya chingero chiabo, na gosaba chingero chiabo, korwa iga ase egeteseni eke kia Ndizi TV. Tagwechanda nonya, ekiagera omoroberio bw'ekembuga-mbugu ki'abateri nigo ochire ase TV yao ya Ndizi TV, erio gokora erang'o yao. Okorundirie ebirecha buna egari engotu, okorundirie ebirecha buna egurubaro. Omong'ina oyomo kamochera. Baba, ee, naye gwachire aa? Ee bono. Aa nomenye. Inki. Tomocha korigereria amang'ana ekamuna aya, tomocha konyora obokristo bwao, oise komocha, nigo oraeterwe amange. Erieta riane nkorokwa Shem Papa. Tigara buya, ono tigara buya, tororane aria igoro. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Basi bono mwanche omorigereria igo kwarenge noyominto Brighton ekero bare kogosoria nomong'ina oyio bwetenenirie erio korigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii abwo ase bagosoirie okwaneirie amange nki keria kiagerire Ang'usekire gochia ase ekerogo ekio eresire igo mwanche omogusii ane nabang'ina, ande onsi ase mwabeta, onye mwarigereirie, nkagerete ng'a mwanyorire obong'aini ase enchera eyemo gochia ase eyende, ng'a abang'ina abagokunga ayio onsi okwanire iga iga, igo naye obwate ribaga ria bene, erio korora ng'a inkai ogochia goaka ekura yao, eyio erache kogokonya ase emiaka etano ere bosio. Igo omwanche omorigereria abwo ndoche ng'a ebiro biaito ne chingaki biaminyokire kegima ase omoroberio bw'ensakia. Naende tiga tokore iga rituko ria ankio, ekero tokabwata omogeni onde ase estudio igoro y'amang'ana y'obochenu koruga iga Ndizi TV. Inche buna botambe nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita. Na inche korandoke Brighton Makori tinkoigwa bobe.